nrao joto Kaubru News channel wo naisao tongnai rao no joto khaphang ni hambai yaphaih ou. Bsing khe ta khe taoh wo ang ro tongphaimo zaga khe Bongopha sei. Bongopha para wo nouh tang ye baihseh naima ba panda wo taoh wo haba lapai ye tangpai tong ou. Ong sing khe ada khe bo nouhthai mai ya kho khe nouh tangmai yangpai tongnai rao pho no tong ou. Are pho taoh wo brao je jon je ro wo nouh tang hing ye phainai rao le besi ba transit camp wo tong ye no tangpai tong khou. Ongba ye taoh wo bre bre khe ye brao nouh tangpai phi tong, ang nrao joto no phruh nai. Tini yo brao ni nouh tangmo majama style bai khe brao tangphi. Ada brouh khe sa ou ma machang type de tangphi, ma building de, paka de, ong sing khe tal bai de, ma bre jama khe tang khe, emne temporary khe tang pho sorkar le accept khe bo de, accept khe ya de. Abo no taoh wo joto ni khaphang wo nungpai tong ou. Ong sing khe boro wo question gbangma tong ou. Sorkari ba bukti jaba bai khe nouh tang khe accept khe phi, bre jama khe nouh tang ya khe accept khe ya ong phi. Abo ma rao pho ang nrao joto no phruh nai. Ong mi ta khe taoh wo nouh tang ye tong yagmo, bre jama system bai khe tang ye tong yag. Abo nrao joto no phruh naima ba panda wo ang taoh ro Bongopha wo bahcha tongphai ou. Ongba ye boro Bongopha no mungha ang la nai. La ye tini ro wo nouh tangnai pho no gbangma kaha. Are ba ye bukti jama style bai brao nouh tangphi, nrao joto naisao tongnai rao nailai di hing ye nrao joto no hambai yaphaih mi sei. Bo khe Bongopha para wo ni chini Bru resettlement ongnai rao, brao janja ni nouh tanglaimo sei. Khe bo zaga wo charting bai khe nouh tang ye purbe ni mphang ramo bai soh khe nouh tangmo sei. Hing khe ada le paitui tui sa ha, ting bai hla ye tola khebu yamchi khebu tal bai khe nai hing ye sa ou. Betha naithaoma rao khe ye tang msong ha boro wo. Nai ye nailai ra di takhu rao, khu rao. Chung bangma sing brouh le siya ni tate wo. Majama nouhphi building de, ong ya khe char nouh de hing ye sungphrung ou. Char nouh pho chole ou. Bodei khe mphang ramo bai tang pho no chole ou. Paka building khe pho no cholemo sei, sorkar le accept khe ou, sorkar le ta tang di le hing ya. Je khe tang pho no kau kroi hing ye sorkar le sa nang ou. Ong mi, bodei khe ye naithao, greinang khe ye tang ye tongnaima chini khe ye betha somoi bai rang, somoi rangjak se hing sna, abo dei khe ong ye tong ou. Mamsing khe chung nougkha bosi 24, ha baoh ha klái toi baoh toi klái khe ye, hor kundul ni baohbroi khe ye chung kláilaija ye, tini houhkhoimo bai toi kangmo bai khe, being tai klumsa maimo bai khe ye, mma-mpha kaham, mchoi mchu kaham, bsa mtui kaham rao chung no yak bera pai ye, thoipai ye thanng pho, tini yo chung bsa brouh le thoipai ya bara. Bodei khe tongma nai soi ya ja mi. Chung bsa brouh le ro wo para juda juda ni brouh, Asapara ni pho, Naisingpara ni pho, Hajarsora pho phai ye chung nouh tang ye bodei khe tongphai ha. Ongba ye bosi 24 pal tonglai phi pho, tini yo chung mui baoh dei mai baoh dei khe se ong ye thanng ha. Tini yo Isor chung no khatungsung nuh ye asirbad rimo sonang khna do hing ye ma choung ou. Nai di, char ni nouh khe pho la ou, accept khe ou. Raohthoih, raohthoih khe tangpai mi sei. Ong mi, thongla ktor ktormo bai ang bo Facebook wo bo mobile bai lamo le asuh so thongla ktor khe pho no nuh ya. Boi boi yo le betha thongla pho ktorma rao sei. Ong mi betha naithao, betha greinang sei. Nouhbar yung, nouhbar mai yung phai pho maha pho ong lo re mai ya. Banglai phai mi, hingphi pho banglai phai ha pho hing khe bara se rikha khruh ye chret khe thumaimo sei. Maha kirla ching tongnai kroi. Asuh ni mphang chakon, chakon bai sroh khe ye thongla khe yagmo sei. Mphang chakon bai sroh khe tangmo sei. Yakakrai khebu purbe ni laichak khrap, khrap khe naima no la ye tangmo sei. Betha naithao sei. Abo ye nrao jang jang no wo thupai tongnai rao, phaisouhmai ya, sisouh ya, nuhsouh ya khe ong ye tongnai rao pho, nai ya naima ba panda wo ang je maimo dei, je gothoimo dei, nrao mma-mpha takhu mkhu rao pho si ya nai nang ou, nuh ya nai nang ou, bchi ya nai nang ou, baithang rao chini baithang ba, tini je sak balek tolai phi tong pho, chung mai ya le, khuilai mai ya ongmo dei, joto pho, wa ni tang pho, mphang ni tang pho, chung silai nai nang ou hing ye ang bo news berai berai ye ang upload khe tong jam sei. Mang sing khe, chung joto silai ye, prathona bai le chung nangkhruhlai mai ou. Rangkho poicha bai nangkhruhlai mai ya ong pho. Ong ba panda wo ang nrao no prayer pho no request khe ja ou, prathona khelai di, chini baithang rao. Tini nougkha bosi 24, hor kundul wo tongpai tong ye, bodei khe ye nouh tang ye tong naima khe chance maiphi ba ye, nrao ni, brao ni prathona bai se ongja khna, ongja khna hing ye chung ma choung ou. Tini yo chung nai ni ha sing khe, mphang nouh le accept ya hing tongmo ni ra di hing, laichak bsa jemo ni khrap, khrap khe naima bai khe nouh tang jam sei. Tongthao le raohthoih ongkho ou. Betha kaham sei. Ong mi ang tre buskang wo pho no YouTube channel wo ang da ye tongnai. Buskang wo pho no aini channel no subscribe khelai di, share khe di, comment khe di. Kaukroi, nrao ni news pho tong khe ano hoih di, ang da nai. News rao pho ang khuisa nai. Ong ba ye, bo khe Bongopha para wo nouh tangmo khe taoh bodei khe ong ye tong ou. Ong mi, taoh wo jora je gothoimo jora wo le ang je maimo jora wo le phai ye bodei khe upload ye nrao joto no khupor siri ou. Bo ye nrao aini sahka pho prathona khe di, ang pho sori nari kaham khe ye berai ye khupor bodei khe thum ye nrao joto no siri mai naima ba panda wo nrao no ang prayer request khe jam se ha. Bo khe Bongopha para ni, Bongopha para ni kati se bo khe. Tui horong ba panda le nrao le khori khaukchui lai. Khaukchui ya, asta, bar khe no ri tang ra le sol, sol khe se, tui le. Arpho, je wa, bo current tong khe, current tong khe phai ya, bo kau na. Ajo na hing doi, ri suna ang khong suna, ajo khong suna da, da, da. Bo khe Bongopha kati sei. Pathat sujuk kaham sei. Bo khe chini kati. Bo khe unit 7 ni. Unit 7 ni kati bo khe. Kati ang pho boro no samo no tong jao. Kau de sing chung phi ja. Sing si ya. Nuh phi tong ja khe. Acha sano ang pho no ha khe ne. No phi na. Chanai.